Hujan deras disertai angin kencang di Kabupaten Jember, Jawa Timur mengakibatkan 5 pohon tumbang di wilayah Kecamatan Rambi Puji, Selasa 15 November. Peristiwa itu menyebabkan 3 warung yang berada di Jalan Raya Rambi Puji tertimpa pohon berukuran besar hingga rusak berat dan 1 orang dilaporkan mengalami luka ringan. Selain menyebabkan warung rusak dan korban luka, bencana ini juga mengakibatkan jalur Jember-Lumajang macet total selama kurang lebih 1 jam karena pohon yang tumbang menutupi seluruh badan jalan. Ya di dalam ya, angin kencang gitu. Petugas gabungan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah, TNI, Polri, Tagana, dan relawan dibantu warga langsung memotong pohon yang tumbang tersebut agar arus lalu lintas kembali normal. Saat ini ada 2 titik, yang di sini juga ada yang di Kali Putih di sana, di Simpang 3 di Jatian itu ada 1 pohon jati yang tumbang. BPBD mengimbau masyarakat untuk lebih waspada saat terjadinya hujan deras yang disertai angin kencang karena dapat menyebabkan pohon tumbang di jalan-jalan dan dapat membahayakan jiwa. Dari Jember, Jawa Timur, Hamka Agung, Kantor Berita Antara mewartakan.